Terus habis itu 7-Eleven pengen jualan di tokonya dia udah nggak bisa pakai nama IC karena nama IC sudah dipatenkan mungkin ya pada saat itu. Akhirnya dia bikin dengan nama Slurpee ini, Son. Nah, nama Slurpee ini diambil dari suara orang ketika minum minumannya ini, Son. Suaranya slurp slurp. Nah, makanya dikasih nama Slurpee. Sama Sevel. Hingga akhirnya Slurpee diluncurkan di tahun 1966, Son. Dan bisa menjadi ikon pop culture dari Amerika juga, Son. Karena saking terkenalnya Slurpee ini gitu loh ya kan. Sampai negara kita kan. Sampai negara kita tahu, di Amerika juga banyak yang enjoy gitu kan minum ini ya kan. Terus si 7-Eleven ini juga suka ngadain bagi-bagi Slurpee gratis, Son. Satu hari setiap 1 tahun di tanggal 11 Juli. 7-Eleven ya bukan kan? 7 November. Bukan. Itu kalau di sini itu ya kan, warung Madura mungkin kalau ada mungkin itu. 7-Eleven tuh menurut gue pintar juga di Slurpee-nya karena dia itu bisa jadi pop culture juga. Maksudnya anak-anak muda di sana di Amerika pada suka banget ya sama yang namanya Slurpee gitu.